Diil çoktan Gagauziyanın küçük bir küücezi Kırlannar, söleeriz, hem dä Kotovskaya rus dilindä, taa nicä adlêêrız bu küücezi, nışannadı kendi 100-üncü yıldönümünü. Bu yortuya derindän hazırlandı nicä küü, ölä dä deputat bu uurdan, ölä dä artistlär. Geniştän programayı oldu kolaylıını siiredäsiniz bizim dä yayınımızda. En ilk ne teklif edildi götürücülärlän bu konţert programasında, o eni türkü Kırlannar için, adalı küüyün gözäl bir yıldönümünä. Prezentaţiya bu türküyä şindi yapacez bizim studiyamızda. Kim sesledi, kimin oldu kolaylıı, kimin dä olmadı kolaylıı. Şindi isteerim taa bir sıra sölemää, ani Andrey Kiriloviç Palik, Gagauziyanın şannı kultura çalışanı, peetçi, artist, türkücü, yazdı bu türküyü hem dä bu türküyü çaldı. Andrey Kiriloviç bizim studiyamızda, lafedecez maasuz bu eni türkünün çıkması için. Sabaanız hayırlı olsun. Zaman hayırlı olsun. Nicäsiniz? Çoktan buluşmêêrız. Duyêrım kendimi gözäl. İslää. Andrey Kiriloviç, Kongaz küüyü en büük küülerin birisi. Siz, tabii, dä bu küüdän çıkma, yaşêêrsınız büünkü gündä bu küüdä. Yaz vakıdı 2024 nesoy geçer? Bir taraftan islää, taa çok yatêrız. Ama solumaa. Sıcak, ne söleyim, hepsinä sıcak. Kuruyêr da zor hepsicii. Bu yazın ortasında çıktınız sţenaya eni bir türküylän. Peetçilik sizin kanınızda, sizin tefterlerinizdä, yaradıcılıınızda. Eni bir türkü yazdınız Kırlannar için, 100-üncü yıldönümünä. Herbir insan olmêêr şansı bölä büük-büük datalara yaşamaa, görmää. Sizin dä büük katkınız var. Yazdınız peetleri bu türküyä. Birazcık annadasaydık bu türkü için. Neredän ideya geldi yazmaa türkü? İsteerim sölemää, ani şükür Allaha, ani Kırlannarın var ölä deputatı, ani ölä çorbacıları. Çalıştı adamnar pek gözäl. Onnardan da geldi bu teklif, ani yapmaa, denemää bir türkü. Nikolay Nikolaeviç, в частности. Lafettik nicä bu işlär, istoriya, sela. Bän dä biraz bilerim, bän dä diilim küçük nasır. Ama taa derindän annattı o bana, onnar bak kiyat da koyêrlar. Da ondan bän sana söleyecäm, ani pek kolay dizildi laflar. Ondan ani istoriyaylan tanıştınız, ondan ani kendinizin biraz var, biraz kendim bilerim. Küçükkän bobam traktorist, hep o kırlarda gezärdik. Adamnan da annaştık da oldu gözäl. Kolay, nicä demää, yazıldı. Kaç vakıtta çıktı bu peet? Peetlär iki gündä oldular. Ne annadêrsınız bu sıralarda? Peetlerdä o var, nicä demää, Kırlannarın istoriyası. Nedän çekedildi? Kim çekettirdi? Ne, konkretno laf yok, zerä türküdä yok nicä laflar yazmaa. Birazcık Kırlannarın dolayı için sölener. İnsan için sölener orada. Te o derä, angısı kurtarêr onnarı. Küüyün istoriyası için birazcık annattıı zaman, siz ne bilersiniz, ne eni üürendiniz? Versiya var çok. No, te nicä lafederiz Nikolay Nikolaeviçin, taa doorudan çıkacek kıralannar. Kıralannar. Kim kongazlar, ani kırda aldılar tolakalarını, erlerini. O kam çıkacek taa. Kimsä söleer, ani orada bak çobancılıktan çeketti o erlär. Da moldovannar da körpä kuza deerlär kırlan. Da якобы neredän, nereyi gidersin kırlan almaa, kırlan da ölä kalmış. Ama bana kalsa te bu taa dooru, ani kıralannar. Şindiyä kadar vardı bölä bir versiya, ani kırlannar, Kongazın bir payı insannarı kırlamışlar başka bir erinä, taa yakın hep Kongazda bulunan, ama istoriya açıklarkan taa dooru faktlar çıkêr. O zaman Kongazçılar da lääzım demää kırlannar. Onnar da Kongazdan çıkma. Yok, o bir küçücük Kongazçık. Ne? Kongaz, Kongazçık. Burada adam işlärmiş, çobancılıı varmış, gerää gibi hayvanı orada. Da burada ileride yaşamışlar. Da açan da уже paylarlar erleri, Kış vakıdı, bilersiniz, o yollarda o zamannar gidip gelmää. Adamnar çeketerlär da yapêrlar ev, yapêr kendisinä, sora yapêr üç ooluna. Da çekeder küü. Meraklı bir şey hem dä eni bir şey. Da. Tanıştınız tam. Bu kısa zamanda peetlär çıktılar, sölediniz, ani ilin yazıldı. Laflar, bän bilerim, ani siz pak gagauzça kullanêrsınız şiirlerinizdä, peetlerinizdä. Şindi bir dä bakalım bu, sesleyelim bu türküyü. Kadrları küü için çıkardıydı, biz dä şindi göreriz bizim ekranda. Küü için çıkardı bizim operatorumuz, bu kompaniyanın işi. Görecez, nesoy meralar acaba oldular, büünkü gündä Kırlannarda var, hem dä nesoy bu küü. Yapıcı iki paylı, gecä-gündüz hep akêr. Nasıl bir ana yayıp ellerini, kırlannarı o kaplêr. Neredän aldın, sevgili evim, Kongazdan senin duman? Saa olsun bobam, saa olsun ana, ani duudurmuş burada. Kırlannar, kırlannar, o geçsin yıllar. Senin açık sevgini duysun insannar. Kırlannar, kırlannar, duuma erim benim. Nereyä dä bän gitsäm, diiştirmäm seni. İşçi dedemiz burada çalışmış, sürüleri kullanmış. Bordeydan çıkıp küü gözäl kurmuş, çok izlär bizä brakmış. Ev kuşu mallar çayırlar taşır, çalışkan insan yaşêêr. Her zaman sizä açık kapular, buyur ediniz, dostlar. Kırlannar, kırlannar, ko geçsin yıllar. Senin açık sevgini duysun insannar. Kırlannar, kırlannar, duuma erim benim. Nereyä dä bän gitsäm, diiştirmäm seni. Kırlannar, kırlannar, ko geçsin yıllar. Senin açık sevgini duysun insannar. Kırlannar, kırlannar, duuma erim benim. Nereyä dä bän gitsäm, diiştirmäm seni. Nereyä dä bän gitsäm, diiştirmäm seni. Kırlannara gözäl bir gezinti için türküylän dä bir erdä saa olasınız siz dä. Türkü çıkmasını, peetleri sölediniz, yazdınız hızlı, ama türkünün çıkmasına, alem, lääzım bir bütün komanda koysun kendi zaametini. Kim işledi onun yapılmasında? Çeketmesi Mişa Paçiylän çekettirdik. Yaptık. nicä demää, skeleti. Muzıka için söleersiniz. Muzıka için söleerim. Sora katıldı oraya Pötr Petkoviç, te o çalêr çırtmaylan orada. İlüşa Draganov çalêr gaydaylan. Pötr Duşkov Kadıncadan. O çalêr trubaylan, Slavik Yakimov klarnetlän. Şindi toplandı bir komanda. Nu, hepsini dä donakladı eri-erinä Mancıl Vitaliy. Nu, te oldu te bölä iş. Olmuş gözäl. Türlü-türlü instrumentlär öterlär, bunnar işidilener. Bölä komandayı zor mu büünkü gündä toplamaa, ki tezildän bir muzıka kompoziţiyası duusun? Bunnar hepsi dost mu, bu kişilär, kimi sıraladınız? İi yapacan, iilik görecän. Herkezin kayılını birdän verdi. Vardı atılmaklar da mı kimisinin tarafından? Yok, bu çocuklardan yok, atkaz hiç bir laf da olmadı. Gagauziyanın muzıkacıları için naşey söleyeceniz, bakınca te bu örnää şindi getirdiniz? Ne söleyim, hepsi muzıkantlar için. Nu, hepsi diil muzıkant, конечно. Muzıkacılar için, kiminnän siz baalantıyı götürersiniz, kiminnän dostluk edersiniz? Kiminnän dostluk ederim, hepsi adamnar belli kişilär. Çalışêrlar, ilerleerlär. Şindi var nerelerinä demää muzıkant. İşleerim taa başkasınnan da. Te bizdä Kongazda işlärdi Seröja Todorov Güldä. O gitti Amerikaya. Oradan yollêêr bana stih, ne yazmış rusça orada. Neredä uyêr, neredä uymêêr. Hem yollêêr muzıkayı, alêrım da geçirerim onu gagauz dilinä. Bilmeerim, ne plannar var onnarda orada, ama gagauzça çalmaa isteerlär. Sizin demenizdän, aşırıda da mı gagauzçaya sorumnu? İsteniler? Aşırıda, Kişinövdan var zakazlar. Kiminnän taa baalantıyı kurêrsınız, ne soy işlär taa şindi büünkü gündä işlettirersiniz? Yaradıcılıınızın uurunda, peetlärlän, Pötr Mihayloviç Paşalı, bir proekt var. Lafetmää taa erkän, zerä oldu 4 yıl lafederim dä taa çıkmadı üzä. Aha, bekleersiniz. Te o adam şindi alındı da kam-kam hazır. O zaman bu saklıı biz sizinnän bekleeriz. Bir intriga yaptınız. Çıkacek üzä. Çıkacek üzä, belli ki. Bekleeriz, ani bu gözäl bir proektlän bizä dä geleceniz, bizä dä annadacanız, diil mi? Teklif edersiniz. Teklif ederiz şindän, taa pak vereceniz, verin haber, ne zaman hazır olacek. Türküyü Kırlannar için ne anda düşünersiniz taa çalmaa? Osa kaldı sade bu yortuda mı? O Kırlannarın türküsü. Nicä isteyeceklär, ölä yapaceklar. Bän bir iki bir konuşta oturarsam Kırlannarda, var nicä çalayım, ama ölä neredä çalayım? Aha, için naşey kalêr, sade Kırlannar mı sesleyeceklär bu türküyü? Niye? Orada mı olacek? Sesleyecek hepsicii. Bän diilim duşman. Ama türkü onnarın, bu nışanlı türkü. Andrey Kiriloviç, siz açtınız bu konserti, var nicä sölemää, bu eni türküylän. İnsan tarafından ne soy emoţiyalar, ne soy reakţiyalar gördünüz? Osa görmediniz mi o vakıt insanı? Gördüm, ne ki, bän diilim sefte scenada, gördüm. Ne? Ne? İnsannar kablettilär, bütün üreklän kablettilär. Bu yortunun geçirilmesindä bir şey eniliklär o gündä kendinizä deyni açtınız mı? Ya da büünkü gündä nasıl, Kırlannar diiştilär mi? Ne oldu? Var mı progres? Bunu söleyecäm, ani bölä birlik, ani руководитель хозяйства, примар, deputat, şkolanın rukovoditeli, sadiin, hepsi te bölä bir erdä. Onnarda. Bunu gördünüz. Da. Bunu bir O veterada işleri ilerleer. Aha. Bunu gördünüz küüdä yapılan işlerdä mi, osa da konuşmada mı? İşlerdä dä, nicä götürdülär yortuyu da, nicä sofrada da lafettilär. Bir taraftan baktıynan, herzaman öndercilär söleerlär, ani birlik lääzım olsun, çünkü o ev, neredä usluluk, neredä annaşmaklar, orada işlär ilerleerlär. Bunu gördünüz bir örnektä gibi Kırlannar küüyündä. Da, da. Siz bu küüyü, sölediniz, ani bilersiniz taa küçüklüünüzdän. Büünkü günä kadar ne orada peydalandı, ne diişildi? Bän getirerim aklıma taa açan Kırlannarın toprakları kolhoz Rossiyadaydılar. Taa o zamannar Pötr İliç Sınku, İlya Petroviç Sınku, Царство Небесное был руководителем. O te, onun vakıdında yaptılar şkola, sora yaptılar trotuarları, başlandı tertiplenmää orası. Sora Kongazdan te Georgiy Stepanoviç, уже бессменный директор сколько лет. O da orada sportu kaldırdı, bän ölä bilerim. Hem dä şindiki dä adamlar çalışêrlar. Молодцы, orada onnardan örnek lääzım almaa. Kırlannar küçücük, ama örnek deersiniz lääzım almaa. Ürekleri geniş, giderlär. Aha. Nesoy burada insan Kırlannarda yaşêêr? Hep kalafedersiniz aralarında, öndercilär sölediniz, ama kendi insan ne? İşte, insannar bir say onnarı te yolcuysa yapêrsalar Kongaza da ne? Onnar kendileri yaptı Çatradan. Kıyıda sapmaa deyni. Burasını da düzersäl, onnar bir ray köşesindä olacek. Ah, te bölä te. Bän sanêrım ölä. Bu türkünün eri sizin repertuarınızda. Bilerim, ani sevda için taa çok türkülär yazêrsınız. Türkülär, angılarınnan sizä danışêrlar. Yazardınız. Yazardım sevda için. Söleyecez, ani ne oldu? Tema durgundu mu? Olêr bölä iş. Ama yaradıcılıınız hep yaşayacek. Çünkü bilerim, ani o kalın tefter, angısını bän dä oldu şansım alayım elimä, tutayım da göreyim dä, okuyayım da oradaki kimi şiirleri, sesleyim sizin okumanızda da. Orada bu tema geniştän açıklanêr. Bu tefterçik aslı yazıda, kiyatta. Siz yazmazsınız da, ne yazdınız, hep iziniz kalacek. Belli ki. Çocuum yazêr. Kiril. Bakêrım, şindi küçüü dä savaşêr denemää. Nesä kaldı iz, уже. Aylemdän denemää. Damar çektilär mi? Bezbelli. Çocuunuz Kiril Polik, bileriz onu da. Çünkü bir parça vakıt bulundu Gagauziyada, var klipleri bizdä dä, bizim dä arhivimizdä. Açan onun için bir laf yaptınız, oollarınızlan ne kadar hodullanêrsınız? Büünkü gündä uşaklarınız, angıları giderlär sizin yolunuzdan, nelär yapêrlar? Muzıka da mı çıkarêrlar, peet mi yazêrlar, türkü mü çalêrlar? Dedim, sölemää, te aldılar benim işimi dä ilerlederlär. Var bu da, ama bän hodullanmêêrım bu işlä. O onun yaşaması. Bän hodullanêrım başka işlän. Te var benim türkümdä, ani boba için yazêrım orada. Yaşadım sizä deyni, kendimi braktım. Ama canım seviner, ki adam yaptım. Uşaklarınız kendi yaşamak yollarına kondular mı? Da. Herkezin var kendi zanaatı. Bilerim, ani çalıştınız eşinizlän ki üüretmää onnarı hem dä terbiya etmäk, bu duyulêr. Çünkü, deyecez, bölä bir inteligent aylesindän uşaklar çıkmaa. Ne lääzım taa anaya-bobaya görmää uşakları ii yolda hem dä var bir parça ekmeklerini kazansınnar, ölä mi? Ama yaradıcılıı da bir tarafa brakmêêrız. Küçük çocuunuz da bileriz, ani açan başaran olduydu burada Gagauziyada, sţenaya çıktıydı, en büük sţena, angısı Gagauziya başarannarına deyni bizdä burada merkezdä, Komrat kasabasında geçirilenärdi. O da türkü çalêr, o taa çok angliz türkülerini çalardı. Sesleri var mı çocuklarınızın? Türkücü olaceklar mı alına asla burada, makar kendinä kadar, sevgili tarafından? Sesleri var. Ses, bän sizä söleyecäm, ani ses ölä bir iş, onu götürmää lääzım, nicä lääzım gitsin. Hem dä üreeni koymaa. O ses olêr gözäl. Üreeni koymaa lääzım oraya. Plannarınızda nelär var? Nelär düşünersiniz? Beki nesä düş güdersiniz, nesä bir türkü yazmaa, bir tema mı, peet mi yazmaa mı, ne bileyim. Bir-iki vakıtlar bana kavadarlarım say tema verer. Nesoy temalar? Türlü işlär verer. Yapaymışım продолжение Şarapçı. A, türküyü mü beendilär? Продолжениеsi lääzımmış olsun. Bir kuplet yaptım. Aha. Çeketmesi var. Var, bakacez ne olacek. Bekim gözäl Şaraplar oluncasına, üzümnär toplanıncasına, bekim dä türkü olacek. Tolu düümesin, toplayalım urojayı, ölä olacek. Bu temayı söleersiniz dostlarınız, yakın insana sıradan bu tema? Benim var pek yakın dostum, ani bendän çıkmêêrlar. Yardım ederlär bana moralno. Benim bak uşaklar yok burada, eşim dä siz bilersiniz ani. Ve yalnız zor, nicä dä olsa. Tek kavadarlarım bana yardım eder, поддержка постоянно. Bu takım temalar, onnar göstererlär Gagauziyada, Moldovada bereketi, ölä mi? Üzüm toplamasına, bereketli Gagauziyanın, Moldovanın şarapları, angıları anıldılar taa uzaklarda. Bu tema sizä yakın mı? Kendiniz büüdersiniz mi üzüm, bölä sorayım? Şarap yapêrsınız? Var, aulumda var. Yapêrım, bizim bu erlerdä çorbacıda yoksa 1-2 litre şarap, evdä o diil çorbacı. Halis gagauzlu. İçsä dä, içmesä dä kendisi, musaafir gelir, lääzım ikram etmää. Bu bizim için kandan kalma. Gagauzların musaafirlii sizin üzünüzdä şindi öter. Saa olasınız, Andrey Kiriloviç, eni türkü için, Gagauziyanın taa bir küçük küücezi için. Çünkü tölä insannarlan küülerdä, kasabalarda lafederiz açan da deerlär, işittim bir lafı, Kırlannar, bu ne soy küü? Neredä bulunêr? Gagauziyada insannar bilmeerlär. Da lääzım bölä temaları açıklamaa, lääzım sölemää. Halis bölä küçük küücezlär şindän kalêrlar bekim birazcık bir tarafına. Ama onnar da Gagauziyanın varlıı, onnar da Gagauziyanın yaşamak erleri. Bunun için bölä datalarda bekim olêrlar bir büük stimul ki bu küüleri taa andırmaa, taa onnar için annatmaa, taa onnar için derindän bilmää. Sizi eni türküylän kutlêêrım. Bütün dä komandanızı, kim işledi bu türkünün uuruna. Eni proekti bekleeriz. Angısı çalışmak uurunda bekleer, gider. Kolay gelsin işinizdä, saalık taa ayakta. Pazara День флота. Всех моряков запаса поздравляю. 7 футов под килем. Siz dä denizciysiniz. Bunun için sizi dä kutlêêrız gelän yortuylan. Bu yortuda denizcilär kim var, kim taa burada yaşêêrlar, onnar bilerim, ani toplanêrlar da bu yortuyu bakêrlar. Hepsinizä gözäl kaavi bir saalık, hem dä bu yortunun tradiţiyasını belli ki brakmazsınız, onu da yaşadasınız. Kaçırdım bir laf vakıdın birindän. Yalnız da kalsam, kaldıracam bayraa. Gözäl. Azalêr, azalêr bizim moraklar. Geerdän gelmää yok, a buradan da giderlär. Bir yazık, ani denizimiz yok, ama Kongazın kendi gölü var. Su boyunda mutlaka bu yortuyu bakacez. Denizimiz yok, ama hepsi bizim içimizdä var. Saa olasınız programamıza katılmanız için. Musaafirimizi geçiräkän isteerim getirtmää aklınıza, ani bizimnän birliktä kendi eni sabaını çekettirdi Andrey Kiriloviç Palik, Kongaz küüyündän, peetçi, türkücü, artist, Gagauziyanın şannı kultura çalışanı. Musaafirimizi geçireriz, programamız da ilerleer.